Cule tuzan in thlengter saltu kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Ka ṭong nan thei thei ko ding tiah ka ruat. Pathian zarah line khal cem tiang ṭha dingah beisei sal ti aw. Sile thutam kan sim lo ding, Bible siarnak ka nei lo ding mai ding. Genesis bung 1 cang 26nak. Genesis bung 1 cang 26. Cun Pathian in kanmah ih hmuihmel keng, kanmah bangnak nei in minung tuah uhsi. Hitawk te hi ka siar duhmi si. Cun Pathian in kanmah ih hmuihmel keng, kanmah bangnak nei in minung tuah uhsi. Ka siar hrih ding. Matthai bung 5 cang 20nak. Nan felnak in Farisai felnak a lan lo ahcun Pathian uknak sungah nan lut thei lo ding. Nan felnak in Farisai felnak a lan lo ahcun Pathian uknak sungah nan lut thei lo ding. Hebrai bung 12 cang 14. Hello, ka ṭong an thei thei maw? Aw, thei thei, Sapa. Line a tlak phah phah in tuk tek, tuk tek a ti cun a si. Te lak lo deuh caan tete um le in run theithiam phah phah meuh la aw. Tuzan kan sim dingmi cu ziang ruangah minung le Pathian kan um tlang thei lo. Pathian le minung hi ziang ruangah kan um tlang thei lo timi thupi hmangin sermonnak kan nei ding. Pathian hmai ah kun in thlacamnak kan nei ding. Thla kan cam hlanah tuzan hi thlacam sak dingmi kan nei, kan group ihsin Hana Ete a birthday kum 25 hmang thei dingin Pathian in lam a hruai. Hi Pathian hnenah lungawi thusimnak kan neih sak den ding i hmailam nunnak hrang thawn. Cun a siaherh zetmi a nu le pa, a sung le pawl rundamnak co hrih lo pawl hrangah thlacam a beisei i, cumi cu cem in kan thusim dingmi thawn Pathian hnenah thlannak ka nei ta ti aw, thla kan cam pei. Kan Pathian cungnung bik, tuzan ah na lakah ruahsannak nei thei dingin le nangmah ah beiseinak nei thei ding i na fale kan parih na zaangfahnak na langter hrih ruangah kan aw in hmin kan lo thangṭhat a si. Tuzan ah hei Thuthang ṭha phuansuahnak kan neih hlanah na hnenah lungawi thusimnak le zaangfah lo dil duh betmi kan nei i, cucu na fanu Hana Ete tusun ni tiang nui pum sung ihsi a suah ihsin a nunnak lam na hruai i, thih theinak, nat theinak le siatsuah awk theinak le siatral theinak, mualphonak phunphun tong theinak lak ihsin na humhimnak kilvennak hnuai ah na ṭhanglianter i, kum 25 sung taksa himdam tein, thinlung himdam te le Bawipa nangmah ah ruahsannak nei, nun lungawinak nei, a nunnak na hruainak parah kan lungawi hmin kan lo thangṭhat a si. Kum 25 cem ko hmangtertu nangin sunzom in a hmavak a nunnak khal na hruai dingah na kut ah kan lo hlan a si. Nangmah ih kaihhruainak le kilvennak tel lo cun second khat te hman kan kilveng aw thei lo. Kan taksa siseh, kan thinlung siseh, nangmah tel lo cun thihnak le hloralnak le siatralnak le mualphonak hlir a si. Sual ih khat zomi thinlung pu kan si ruangah nangmah thotho in cuang pawl hmuahhmuah cu na kilkhawi, na kilven, na kilhimsak ding Bawipa zaangfah ka lo dil a si. A taksa khal, a thinlung khal, rualpi ṭha lo lakin siseh, mipa ṭha lo lakin siseh, kilhimsak awla a thinlung a taksa na hmin sunlawinak langnak ding ih phursuaktu ah nangin thlawsuahsak hram aw. Cun rualpi pawl ih zohṭhim tlak le dawt tlak nun neitu, leitlun dan ah duhthusam ih milian a si lo hmanah thlarau lam dan ah milian siter in a nunnak lam a hruai vivo hram aw. Amah hmangin na sunlawinak langter awla a sualpalnak a um ih na mit a lo tlun lo caan le na lung a lo ton lo caan a um khal asile zoh men loin na nunsimnak a par a thlengter awla cuih nunsimnak in rah ṭha a rah suah vivo ih amah ah nun lungawinak a neih sinsin ih Bawipa na ngaihsak nawn lomi na dungtunmi a si ding hi kan duhmi a si lo. Curuangah na ngaihsaknak le na thikthusiatnak khal a par a langter awla na sunlawinak nasa sinsin phuang suakter aw. Cun amah ih beisei dan vekin na ram hrangah na hnaṭuantu dingah mi ṭangkai siter vivo awla na hman theinak zawn ah hmang vivo ih sor vivo dingah zaangfah ko dil. A nunnak a taksa thinlung zate na kut ah ka lo hlan a si. A siaherh zetmi a nu le pa unau, rundamnak co hrih lo pawl, nikhat ni ni ah an hmuhmi an theihmi pawl hmangin na lakah ruahsannak an nei. Na rundamnak tla an conak dingah na zaangfahnak langter in na fanu ih siaherhnak pawl hmuahhmuah theihsak hram aw. Tuzan ih kan thlacamsaknak khal in ngaisak in theihsak ih a siaherhmi nu le pa unau zate hnenah famkimnak na thlen ding zaangfah ka lo dil. Tuzan kan phuan dingmi Thuthang ṭha khal ngaitu kan zate hrang sullam a neimi a si theinak dingah le kan nunah tumtahnak beiseinak thar in neitertu ding thlaw in suahsak dingah zaangfah lo dil in rundamtu thosal Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi Pathian. Amen. Asile, ziang ruangah minung le Pathian kan um tlang thei lo timi kha kan thupi ding a si. Tuiṭum hi crusade a si, rundam, sual thu rundam thu focus i crusade nei kan si ruangah Khristian nun lam sermon ciamam kha kan nei lo ding ti kha hmaisa ka run rel duh. Asile, Pathian thawi kan um tlang thei nawn lonak san kha kan sim tummi a si. Genesis bung 1 cang 26 kan siar asile, cun Bawipa Pathian in milai tuah thlang uh si. Kanmai hmuihmel an keng ding i, cule kanmah bangnak an nei ding. Kanmai hmuihmel keng in, cule kanmah vek si dingin, tiah Pathian ṭongkam kan rak hmu. Bawipa Pathian in minung a sersiammi hi a pakhatnak kan hmuhmi cu amai hmuihmel keng in a si. Cun amai hmuihmel an ken hnu in amah bangnak an nei ding. Hinah hin Pathian bangnak nei timi cu Pathian hmuihmel keng a si ti hi ka vun rel duh. Tampi rel ding a um ding. Pathian bangnak kan neihmi ziang a si timi hlanah Zonuam ah evangelist khawmpi kan rak nei lai ah Bible simi puai tla kan rak nei ciamam i Pathian bangnak nei timi ziang a si. Image asilole likeness a timi kha ziangah a sim duhmi ti kha kan rak sui ciamam i cunah minung tampi in Pathian bangnak kan neihmi cu mit le ka le hnar kan neih pawl, theihtheinak kut le ke kan neih pawl hi si tiah an rak ti. Asinain khami kha Bible in Pathian bangnak a timi taktak a si hrih lo. Taktak tein zawng khal in kut a nei nain zawng hin Pathian hmuihmel a keng tinak a si lamlam lo. Ke khal a nei nain Pathian hmuihmel a keng tinak a si lo. Curuangah Pathian kan bangnak taktak hi ziang a si ti le a hmuihmel kan kennak a si. Pathian hmuihmel keng timi cu ziang a si timi kha a hran tein ka run sim fiang leh ding. Asile Bawipa Pathian in ziang ruangah so minung hi amai hmuihmel keng in amah bangnak nei in a sersiam kan ti asile a tumtahmi cu amah thawi um tlang dingah a si. Bawipa Pathian hi a thianghlim, Bawipa Pathian hi a dingfel, cun Bawipa Pathian thawi um tlang cun amah vek si a ṭul. Curuangah hinah hin vun rel ka duhmi cu Pathian hmuihmel keng in amah bangin a sersiam timi kha Pathian hmuihmel keng a timi kha ziang a si. Pathian bangnak kan neih theinak dingah le minung in Pathian kan bangnak bik cu a hmuihmel kan ken hi si. A pakhatnak ah. A pahnihnak ah asile Pathian hmuihmel kan keng timi cu ziang so si. Efesa bung 4 cang 24 kan zoh asile Pathian hmuihmel keng i sersiammi nan minung thar dingfelnak le thianghlimnak kha hruk uh a ti. Pathian hmuihmel keng i tuahmi, Bible hrekkhat cun Pathian bangnak nei i tuahmi a ti thotho. Pathian hmuihmel keng i tuahmi kan sinak cu ziang a si. Pathian bangnak nei sersiammi kan sinak cu ziang a si ti le dingfelnak le thianghlimnak hi si. Curuangah Bawipa Pathian in minung cu amai hmuihmel keng in a sersiam timi a sim duhmi cu minung cu amah vek i dingfel, amah vek i thianghlim in a sersiam tinak a si. Cui dingfelnak le thianghlimnak cu Pathian kan bangnak a si. Curuangah Pathian bangnak ah ṭhanglian vivo uh. Zumtu mi piangthar cu Pathian bangnak ah nitin kan ṭhanglian vivo ding a si a timi hi fimthiamnak a rel duhmi a si lo. Cahnak le thil ti theinak a rel duhmi a si lo. Tidamnak, healing power le thilmak ti theinak, miracle ti vek pawl hi Pathian bangnak ah ṭhanglian uh a ti a sim duhmi a si lo. Pathian bangnak i ṭhanglian timi mitcaw thlacam dam thei lam a si lo. Mizeng thlacam dam thei lam a si lo. Pathian bangnak ah ṭhanglian vivo a timi cu dingfelnak le thianghlimnak nun hi nunpi vivo tinak a si. Curuangah zumtu mi piangthar in thianghlimnak a ngainat paoh le Pathian bangnak ah a ṭhang tinak a si. Felnak, dingfelnak a nun hin a ngainat paoh le Pathian bangnak ah a ṭhang tinak a si. Pathian cu a thianghlim a si ruangah a fale kan thianghlim paoh le Pathian bangnak ah kan ṭhang tinak a si. Pathian cu a dingfelmi a si ruangah dingfelnak nun kan neih paoh le Pathian bangnak ah kan ṭhang tinak a si. Curuangah Pathian bangnak i ṭhang timi cu dingfelnak thianghlimnak nunpi sinsin, fel sinsin, thianghlim sinsin i kan nun a si le Pathian bangnak ah kan ṭhang tinak a si. Asile kha cuticun kan theithiam thlang ti ka ruat. Bawipa Pathian in ziang ruangah so minung cu amai hmuihmel keng a sersiam, ziang ruangah minung cu amah vek i dingfel, amah vek i thianghlim in a sersiam kan ti asile amah thawi um tlang thei ding a si. Mizan ka rak sim zo, Pathian in rannung ramsa pawl hi leilung in a tuah ve, a kut in a tuah ve si. Cucu Genesis bung 2 cang 19 kan siar tikah kan hmu thei. Pathian in rannung ramsa pawl hi leilung in a kut in a tuah ve, a sersiam ve ko nain rannung ramsa pawl hi Bawipa Pathian in amai hmuihmel keng in a sersiam hai lo. Rel duhmi cu rannung ramsa pawl hi amah vek ih dingfelnak le thianghlimnak nei in a sersiam lo. Ziang ruangah amai hmuihmel keng a sersiam lo kan ti asile, Pathian hi rannung ramsa thawi um tlang a tum lo. Pathian hi minung thawi um tlang a tum, minung thawi pawl awk a tum, minung thawi biak awk a tum. Curuangah Pathian be ngah theitu, Pathian hmu ngah theitu, Pathian pawl ngah theitu si dingah cun thianghlimnak a ṭul. Cunah mitu ka siar zo Hebrai bung 12 cang 14nak ah thianghlimnak lo in zohman Pa ih hmel an hmu lo ding a ti. Thianghlimnak lo in Pa ih hmel hmu a theih lo ih Pathian cu pawl khal a theih lo ih um tlang khal a theih lo si. Cun Matthai bung 5 cang 20nak ah Farasi pawl hnakin nan fel sawn lo ahcun vancung uknak nan lut lo ding a ti. Vancung uknak lut ding cun Farasi pawl hnak ih fel a ṭul, Farasi hleih a ṭul. Asile leitlun minung dan ahcun Farasi hnak ih fel minung pakhat tereu khal an um lo. Minung dan ahcun Farasi hnak ih fel zohman an um lo. Farasi hnakin nan fel lo ahcun a run ti. Rel duhmi cu Pathian in dingfelnak hi amah thawi um tlang dingah le vanram kan luh theinak dingah in phutmi si tuisun ni tiangin. Tuisun ni tiangin ka vun sim mansal ding, ka ṭong a rang tuk maw ka thei lo. Tuisun ni tiangin Pathian in amah thawi um tlang thei dingin in phutmi cu thianghlimnak le dingfelnak thotho a si. Curuangah dingfelnak le thianghlimnak lo in Pathian thawi um tlang a theih lo. Curuangah Pathian in minung cu amah vek ih dingfel thianghlim in a sersiam. Cuti a sersiammi minung cu Eden dum ah a ret. Eden dum ah ret men lo in ei ding le ei lo dingmi theirah thu a pek. Cu a thupekmi cu na ei le na thi ding ti a si. Na ei le na thi ding, na ei ni lala in na thi tengteng ding a ti. Na ei cun na ei ni lala in na thi tengteng ding, iga a hmaan te a ne a ti. Na thi tengteng ding a ti. Cuti asile Adam te nupa in theirah cu an ei kha ka lan zut zi ding. Adam te nupa in Pathian dan pahbal in theirah an ei. Theirah an ei le vete in Pathian thawn ṭhen aw hngal si mei lo in, theirah an ei ruangah ti lawng men kha ka duh tawk lo. Theirah ei ruang lawng men ah si lo in, khai theirah an eimi in a siatsuahmi cu ziang a si ti le, dingfelnak thianghlimnak an nei nawn lo. Pathian thawn an pehzom awknak a cat hngal. Na ei ni lala in na thi tengteng ding a ti ruangah theirah an ei vete in Pathian thawn an pehzom awknak a cat hngal. Dingfelnak an nei nawn lo, thianghlimnak an nei nawn lo, Pathian nun khal an ṭawmpi nawn lo. Cutikah Pathian le minung cu an um tlang thei nawn lo. Pathian le minung kan um tlang thei nawn lonak san cu a pakhatnak a ziang si ti le dingfelnak le thianghlimnak kan neih nawn lo ruang a si timi te a phi a paw lala. Pathian hmuihmel kan keng nawn lo a si timi kha a phi a paw lala. Curuangah dingfelnak le thianghlimnak kan neih lo ruangah Eden dum tluksiatnak ihsi thokin tuisun ni tiang dingfelnak thianghlimnak kan neih nawn lo ruangah Pathian thawn kan um tlang thei nawn lo. Tuisun khalah dingfelnak thianghlimnak lo in Pathian thawn um tlang a theih cuang lo ti hi ka sim nawn duh sal. Tluksiat lai lawng a si lo. Tui caan khalah dingfelnak thianghlimnak neih lo in Pathian thawn um tlang a theih lo hrimhrim ti hi ka rel bet duh. Curuangah Adam te nupa khal cu Pathian thawn an rak ṭhen aw ih Pathian thawn an um tlang thei nawn lo ih Eden dum ihsin Pathian in a hlot, a dawisuak, asilole a khak, asilole a mak, asilole a hlon. Eden dum ihsi hin Pathian in Adam te nupa hi va suak phawt uhla nan sual nan sir tikah ra kir sal uh ti a dawi menmi an si lo. Eden dum ihsin a hlon ih a hlonmi a si. Lai ṭong diktak in kan sim sila a khakmi rori a si. A hlonmi, a khakmi, a makmi an si. Cutikah tuisun ni tiang kannih khal Pathian thawi kan um tlang thei nawn lonak a si. Ziang ruangah kan um tlang thei nawn lo ti a si le, dingfelnak thianghlimnak kan neih nawn lo ruangah le a phi a paw zo ti aw. A si le, step khat kan kai sal ding. A si le, cui dingfelnak le thianghlimnak timi cu ziang so a si timi kan zoh sal ding. Dingfelnak thianghlimnak timi hi ziang ha a si? Minung tampi in thianghlimnak thu kan rel le vete kan thinlung ah a langmi cu zuk le hmawm, zu le sa a si. Kawhhran tampi, pastor tampi, rawngbawltu tampi in sermonnak kan nei, kan sermon khalah zumtu cu borhhlawh ih nung ding kan si lo, zumtu cu nun borhhlawh ih nung ding kan si lo, thianghlim ih nung ding kan si. Curuangah zuk hmawm kan tham ding a si lo, zu kan in ding a si lo, nupa sualnak kan tuah ding a si lo, a phunphun Cu pawl cu a tlangpi kan relmi si. Kannih a hleice in kannih kawhhran le revival ti vek tla hi cun thianghlimnak thu hi kan rel uar nasa. Asinain thianghlimnak thu rel uar zettu pawl khal in kan rel bikmi cu zumtu borhhlawh ding kan si lo, thianghlim ding kan si kan ti vete in zuk hmawm tham lo, zu in lo, sa ei lo hi kan relmi si. Curuangah Laimi in sual tuk kan ruahmi khal hi zu a si. Zu hi a sual lo ka tinak a si lo. Asinain Adam te nupa in thehran ei vete dingfelnak thianghlimnak an nei nawn lo kan timi kha hi zuk le hmawm tham le zu le sa ei in a si maw? Si lamlam hlah. Adam te nupa in thehra an ei hnu khan dingfelnak thianghlimnak an nei nawn lo kan ti sual ti aw. Asile Adam te nupa khan tuak an fawp maw? Tuksiat hnu in fawp lamlam hlah. Zu an in maw? In lamlam hlah. Kunya khaina, khaini sahdah te an ei, an hmawm maw? Hmawm lamlam hlah. Kuak fawp lo, zu in lo, kunya khaini sahdah hmawm lo lellel an si nain Pathian hmaiah thianghlimnak dingfelnak an nei cuang lo. Curuangah minung tampi kan ruah dan, nu le pa tampi an ruah sualmi tla ziang a si. Zu an in lo, an suai sin, kuak an fawp lo, kunya khaini sahdah zuk le hmawm ziang hman an tham lo, ka ka sungah biar for kan hman a lut hrih lo ti hi van kainak ding an hmat ngahnak ah hman an tum. Curuangah vanram kai tla an ham. Taktak tein zu in lo, kuak fawh lo, zu le sa tham lo le zuk le hmawm tham lo hi van kainak a si lamlam lo. Pathian thawi um tlang theinak a si lamlam lo. Cuti sisehla Adam te nupa kha an um tlang lutuk ding. An tluksiat hnu ah zu an in lamlam lo. Kuak an fawp lo, kunya khaini sahdah an hmawm lo. Asinain Pathian thawn um tlang theinak nikhat hman chance an nei nawn lo si. Pathian thawn an ṭhen aw hngal. Asile thianghlimnak, dingfelnak timi taktak cu ziang so si? Zuk le hmawm men a si lo kan ti si khawh. Lenglam sualnak men a si lo kan ti si khawh. Asile dingfelnak le thianghlimnak timi Bible in a simmi, a zirh duhmi, Bible in in sim duhmi, in zirh duhmi hi ziang a si timi kan vun zoh ding. Kha a phi ka suah hngal ding i, cu a phi ka suahmi cu hrilhfiahnak, definition kan run nei vivo ding. Dingfelnak thianghlimnak a timi cu ziang a si? Pathian thinlung ṭawmpinak a si. Curuangah hmaisa Khristian nunlam hoih ka vun sim ta ding. Curuangah zumtu mi piangthar i thianghlim ding kan si, felte i um ding kan si, borhhlawh i nung ding kan si lo. Mi piangthar cu kan thianghlim ding, kan fel ding a si, kan ti a si ahcun mi piangthar cun Pathian thinlung kan ṭawmpi ding a si ti kha a bang aw. Curuangah thianghlimnak timi le felnak timi cu Pathian thinlung ṭawmpinak a si. Asile Pathian thinlung a ṭawmpitu cun Pathian huatmi an hua, Pathian i tenmi an ten. Pathian thinlung a ṭawmpitu cun Pathian i duhmi an duh, Pathian i ngainatmi an ngaina. Cucu si felnak thianghlimnak timi cu. Zumtu in thianghlimnak nun kan ngaina a si le Pathian i tenmi kan ten kei uh. Pathian i huatmi kan hua kei uh. Cucu dingfelnak a si. Asinain kan ram ah zumtu tampi zoh a si le Pathian i tenmi kan ten maw, ten lamlam hlah. Pathian i tenmi Bible ah rel cawk lo a um, tuzan a man lai, rel thei kan tum ding. Pathian i a tenmi kan ten lo. Pathian i a huatmi kan hua lo. Pathian i a duhmi kan duh fawn lo. Cutikah Adam te nupa khal khan Pathian thinlung an ṭawmpi nawn lo le vete, Pathian thawn an duh dan a bang nawn lo i an hmuh dan a bang nawn lo. Cucu Pathian thawn an ṭhen awknak san bik a si. Pathian i ṭha a timi ṭha an ti nawn lo si kha. Cucu Pathian thawn an ṭhen awknak bik a si. Curuangah Pathian thinlung ṭawmpi a si kan ti. Cuti a si le dingfelnak thianghlimnak timi cu ziang a si ti a si le lenglam nun men a si lo, sunglam nun a si. Thinlung kan ti zo ti aw. Kan khawmhruaitu in Bible in siarsak zo. Pathian cun thinlung si a zoh timi te tuzan kan khawmhruaitu in a run siar kha Bible ah. Pathian cun thinlung sawn a zoh timi a run siar. Curuangah Pathian in thianghlimnak ah, felnak ah in zohmi hi kan zuk hmawm tham le tham lo hi a si lamlam lo, kan lungput hi si a zoh. A thinlung kan ṭawmpi maw, a ten zawng kan ten maw, a huat zawng kan hua maw ti si. Cuti ka ti tikah zuk le hmawm tham hi a poi lo tinak lamah advantage ah nan rak la pang te. Zuk le hmawm a poi lo ti ka sim duhnak a si hrimhrim lo. A poi sawn ka sim. Ka compare mi, ka hnaisin mi a si. Lenglam maw thupi deuh, sunglam ti ka hnaisin. Pathian in a zohmi cu sunglam a si ti hi ka rel duh, thianghlimnak ah, felnak khalah, lenglam ah Pathian a buai tuk lem lo. Cun a si, Joel bung 2nak cang 12, 13 lam kan siar a si le, Bawipa Pathian Israel pawl hnenah ziang a ti? Nan puan si nawn loin nan thinlung kha thlek sawn uh a ti. Israel pawl in sual an siar tikah an puan an thlek, an thinlung kha tuainak ah puan an thlek nain an thinlung an thlek cuang lo. Curuangah lenglam ih puan thlek men hi Pathian a diriam lo. Curuangah a si, hitin ka vun sim ta ding, ziaza timi le nuncan timi in ka sim ding. Nuncan hi lenglam nun a si. Ziaza hi sunglam a si. Mirang in kan sim a si le character timi le ethic tiin kan sim thei. Curuangah ethic maw thupi deuh character? Character le ethic timi a bang lo. Ethic timi cu lenglam ih langdan hi a si. Curuangah Christian ethic tla kan zir aw ṭheu kawhhran ah a ṭha maw? A ṭha lutuk. Asinain Christian ethic hnak let 1000 in Christian life, Christian nun asilole character lungput a thupi sawn. Ethic cu lenglam langdan si, a hlah a piah thei. Lenglam langdan cu mawi takin lang a thei. Curuangah Pathian hi ethic ah a buai lem lo cu e. Mi piangthar kan si hnu ahcun kan ethic khal hi a thupi lutuk. Ziang ruangah nan tleunak cu mi mithmuh ah eng seh a ti. Lenglam kan langdan, kan umdan hi mi mithmuh ih lang ding a thupi lawlaw. Asinain mi mithmuh ih kan lang mawinak men hi Pathian in thupi bik ah a ruat lo. Amai hmuh ih mawi ding cun kan lungput hi si Pathian a zohmi cu. Pathian hmuh ih mawi ding cun kan lungput si. Pathian hmuh ih zoh mawi ding cun kan thinlung si. Lenglam minung ih zoh mawinak men hi Pathian ih zohnak ih kan mawinak a si hrih lamlam lo. Curuangah a si. Kan nungkum ah Shillong ah crusade kan rak tuah ih cunah Ramhrilmawi, Sayama Ramhrilmawi ka rak sawm dah ih cunah hla pakhat ka rak ngan, Minung Phen ah timi hla, Minung Phen ah Bawipa a um timi hla ka rak ngan dah. Cutawk khalah ka rak ngan tel nghe nghe. Lenglam zoh mawinak hi minung ih hmat pek awknak ahcun a ṭha lawlaw. Asinain kan Pathian cun lenglam nun lawng a zoh lo, sunglam zohtu Pathian a si. Minung hnen ih mithmai ṭha cotu men si lawng a tawk lo timi hla ka rak ngan. Kha ka vun rel duhmi cu thianghlimnak le dingfelnak timi cu lenglam nun zoh mawinak men a si lo, sunglam nun a si ti ka vun rel duh. Lenglam nun ahcun taktak tein misual zet khal fel zet vekin a lang thei si. Mi hrokhrawl zet khal mi ṭha zet vekin a lang thei si. Lenglam ahcun a hlah a piah thei tuk. Curuangah Adam te nupa khal Eden dum ih an tluksiat hnu khan an lenglam nun zoh sehla pakhat hman soisel ding an um hrih lo. Asinain sunglam nun ah Pathian thinlung an ṭawmpi nawn lo. Curuangah thianghlimnak le dingfelnak timi cu thinlung put hi a si. Asile ziang ruangah Pathian thawn kan um tlang thei nawn lo tunah kan thinlung put hi Pathian thinlung put thawn a mil aw nawn lo si. Lenglam ahcun Pathian duh zet vek kan si men thei nain sunglam hin a duh lo. Lenglam ah Pathian ngaina zet vek kan um nain sunglam hin a ngaina lamlam lo. Lenglam ih rel men hi Pathian a diriam lo. Crusade ka tuahnak ka sim ṭheu. Kan Laimi pawl Pathian duh tuk vekin um hlah uh, duh taktak uh ka ti ṭheu. Pathian thu ngaina taktak vekin um hlah uh, ngaina taktak uh ka ti ṭheu. Pathian thu lo hi cu ne minung hi ziangkhal kan si lo ve. Pathian thu lo hi cu ne san kan tlai lo ve ti ringring si. Thungai paih ti le nei lo, Bible siar paih ti le nei lo. Ṭongkam men hi Pathian thu lo hi cu ne ti men hi Pathian a lungawi lamlam lo. Pathian lo cu rinsan ding kan nei lo ve. Pathian hi kan ṭhum awknak bik a si ti ringring si. Thinlung hi Pathian rinsannak phan hman nei cuang lo hi Pathian ih lungawinak a si lamlam lo. Lenglam ṭongkam thiamnak le zohmawinak, langmawinak men hi Pathian a diriam lo. Curuangah sunglam nun zohtu Bawipa Pathian a si. Thianghlimnak hmat in pekmi khal kan sunglam nun a si Pathian in. Tuzan ih a ngaitu kan zaten kan sunglam hi kan examine sal kei uh. Kan sunglam hi kan check aw sal kei uh. Lenglam hi cu a hlah a piah thei tuk unau. Lenglam hi cu langmawi a ol tuk e unau. Curuangah sunglam hi a va thupi tak em. Voikhat crusade ka tuah lai ah interview in rak tuah dah ih unau Halkha pawl in khawmtek ah thu in rak sut ih, Melbourne crusade ka rak tuah lai si, Australia. Cunah thu in rak sutmi cu, Sayapa, leilung tlunah Laimi tluk ih crusade tuah tam hi kan um lo ding, camping tuah tam kan um lo ding. Asinain hi tluk ih crusade le camping tuah tam si, Pathian thu hi tluk ih ngai ringring si in ziang ruangah so kan Khristian nun hi a mawi thei lo? Ziang ruangah so kan ram zumtu nun a dam thei lo? Ziang ruangah kawhhran kan dam thei lo? Sayapa, ziang ruangah a si pei tiah in rak sut dah. Cutawk ih ka rak lehmi cu kan do dingmi diktak kan do lo cunah a si ka ti. Ziang so kan do dingmi diktak na timi cu, tiah in sut sal. Cutawk ih ka lehmi cu, kan ram rawngbawltu pawl le pastor pawl, even pawl le kawhhran upa pawl le kawhhran tin hin zu le sa zuk le hmawm a sual ti kan do tluk hin iksiknak, thuphanpernak, hngalnak, mihuatnak tla hi do ngam sehla ka ti. Taktak tein zu cu kan do nasa nain zu cu a sual tuk kan ti nain duhhamnak ih sual zia kan rel ngam lo. Ziang ruangah kanmah duhhamnak in kan khat cu. Taktak tein tuzan ah tawite vun rel ta ning, zu in hnakin a let in duhhamnak hi ṭihnung sawn si. Baibal khal in mi duhham cu milem bia an si a ti. Asile duhhamnak cu ziangtluk in ṭih a nung, tawite tite ka vun sim ta ning. Duhhamnak in mi a uk vel ceng ahcun zu in pawl thawn danglamnak, zu ri pawl thawn danglamnak an nei lo. Minung in zu kan rit le vete in poisat kan nei lo. Nunau khal in zu a rit cun poisat a nei lo. Mipa khal in zu kan rit cun poisat kan nei lo. Cuti vekin duhhamnak in mi a uk taktak cun poisat a nei nawn lo. Duhhamnak ih a uk zomi minung in poisat an nei lo ho kho. Mi thah an hreh lo, mi thilruk an hreh lo, mi ṭahter an hreh lo. Nebot kha Ahab te nupa in ziang ruang so an thah, duhhamnak ruang famte. Lo ram le hmuan kau tak nei cingin Ahab ih kerep hmuan bi te neihmi an daw cu. Cuih duhhamnak ruangah Nebot an thah phah a si. Eden dum ah ziang ruangah vainam le meisa a thleng? Vainam kap hnih her vovo le meisa ziang ruangah Eden dum ah a thleng? Khatluk Eden dum mawi le Eden dum ropi le mawi kha ziang ruangah mak awknak, ṭhen awknak, vainam kap hnih her zohzonak hmun ah a cang ti a si le Eden dum kal ah khan duhhamnak in Adam te nupa siatsuah a si. Pathian in a lungthli tum vekin milai a sersiam, nunnak nei in fimnak in a sersiam. Asinain Satan in rulpi in nan ei le nan fim ding, nan mit a vang ding a ti. Fim bet duhnak, mit van bet duhnak a duhhamnak a si. Kha khan an nun a siatsuah. Ziang ruangah Pathian in Israel pawl Saul siangpahrang a pek? Israel pawl an duhham, mi an daw cu duhhamnak hi dawtnak ih a ra suakmi a si. Kiangkap ram pawl in siangpahrang an neih tikah Israel pawl in an daw ih Pathian hnenah siangpahrang an dil ve. Samuel an duh nawn lo, Samuel an hnong. Samuel hman ri a sia in, Bawipa, na mi Israel pawl in duh nawn lo, in hnong a si. Siangpahrang cu pe mei aw, a ti. Pathian in, nang an lo hnong a si lo, keimah in hnong a si, a ti. Saul siangpahrang a pe. Saul siangpahrang in harsatnak tampi a thlen. Cu lawng a si lo, duhhamnak in ziang a tuah bet lai? Duhhamnak cun Joseph kha a unau pawl in an zuar. Duhhamnak in nunrawn zia hi ngai ni khaw. Duhhamnak in unau zuar hreh lo kha. Duhhamnak in Judah in Jesuh a zuar ve lo a si kha. Kha ka rel duhmi cu zu a sual, zu kan do tlukin duhhamnak ta do ngam nung la pastor pawl hin, evangelist pawl hin kan do men si loin kanmah khal hi duhham lo nung la, iksiknak sual zia tla hi zuk hmawm tham a ṭihnung um tlukin zuk hmawm tham kan do hnakin let 100 in iksiknak tla hi do ngam nung la. Job cun iksiknak um, iksiknak cun sual nei lo a that a ti. James in iksiknak umnak hmun ah buainak le ṭhenṭhek awknak a suak a ti. Kawhhran buaitertu hi zuk le hmawm le zu le sa a si lamlam lo. Kawhhran kuaitertu cu iksiknak a si, duhhamnak a si, thuphanper poisat lonak a si, hngalnak a si, puarthaunak a si. Pathian thawn in ṭhentertu khal cumi cu a si. Curuangah zuk hmawm hi a ṭha ka tinak a si lo. Ka rel duhmi cu sunglam nun hi a va thupi tak e. Lenglam men hi a tawk lo. Curuangah kan ram zumtu hin kan do dingmi diktak kan do kei uh. India ih Bible tlawng a rak kai lai ah, tlawng ka vung kai sal ṭum ah Bangalore ah tlawng kan ṭheh ih tlawngta pawl kan tlun a cu thlang. Cunah tokhawmnak kan nei, cunah tlawngta pawl, nau le pawl hnen ih thu ka cahmi phatte cu Pathian zarah kanmah le kan zirhmi kan course ciar kan ṭheh thlang, kan umnak khua le kawhhran ciar kan tlung thlang ding. Thu phatte ka lo cah duhmi cu Bible in a serious hi kan serious vivo kei uh ti hi ka cahmi si. Bible in ziang si a serious tukmi, Pathian in ziang si a serious tukmi, a huat tukmi, a ngaih lo tukmi pawl ziang pawl an si. Tui ka relmi pawl kan si taktak te cun. Curuangah Bible a domi hi kan do kei uh. Cucu sunglam nun a si. Pathian in a zohmi hi sunglam nun a si. A si le kan vun zoh vivo ding. Kha, Pathian thawi kan um tlang thei nawn lonak san cu dingfelnak thianghlimnak kan nei nawn lo, sim duhmi cu Pathian thinlung kan ṭawmpi nawn lo tinak a si. Asile Pathian thinlung ṭawmpi timi cu ziang a si? Pathian thinlung a ṭawmpitu cun Pathian ih huatmi an hua, Pathian ih tenmi an ten a si. Asile Pathian in huatmi paziat a nei, Pathian in huatmi paruk a nei, tenmi pasarih a nei. Thufim bung 6, cang 16 in 19nak kan siar asile, Pathian in huatmi paruk a nei ih tenmi pasarih a nei a ti. A pakhatnak ah puarthau a ti. A pahnihnak ah thuphan per a ti. A pathumnak ah sualnak nei lo a thattu a ti. A palinak ah sualralnak lawnglawng khuakhangtu a ti. A panganak ah sualnak a tuah ding ih ngal a cakmi a ti. A paruknak ah thuphan per tahratin thutheihpitu ṭuan. Thuphan thu thawn maw? Thuphan thu thawn muhta saka ku pio yuai mahman tawt tetti a ti. Thuphan thu thawi tetti ṭuan. A pasarihnak ah ziang, unau lak ih rem awk lonak thlaici a tuhtu a ti. Kha asile Pathian ih a tenmi pawl kha kan ten a ṭul, Pathian thinlung ṭawmpitu kan si le, asilole dingfelnak thianghlimnak neitu kan si le, Pathian ih tenmi kan ten a ṭul. Tunah Pathian thinlung kan ṭawmpi nawn lo, dingfelnak thianghlimnak kan nei nawn lo kan timi cu ziang a si? Pathian tenmi kan ten nawn lo hi a si. Pathian in ziang a ten? Puarthau a ten. Kannih teh kan puarthau maw? A mak fangte. Kan puarthau le kan hngal hi mak ho ko minung hi. Tangdor zette kan ruahmi khal khi a netnak ahcun a puarthaunak te lang thotho. A luar deuh le luar deuh lo kan um men si. Minung hi kan puarthau thluh. Pathian in puarthau a hua, hngal a hua. Cui puarthau le hngal hmuahhmuah lak ih ṭih a nung bikmi cu thlarau lam hngalnak a si. Mirang in spiritual pride an ti kha. Billy Graham tla cun thlarau lam hngalnak hi hnihsuak bik le ṭihnung um bik a si a ti. Khatlam zawng ahcun thlarau lam hngalnak hi hnih a suak tuk lawmmam ih khatlam zawng ah le ṭih a nung tuk lala a ti. Hngalnak hmuahhmuah lak ih ṭihnung um bik hi thlarau hngalnak a si. Thlarau lam hngalnak, spiritual pride timi cu ziang a si? Mi hnak ih Pathian pawl cuang ih thei awk. Mi hnakin Pathian ka nun ih phuang aw cuang ih thei awknak. Mi hnak ih thlarau mi deuh ih thei awknak. Mi hnak ih Pathian thawi nai aw deuh cuang ih thei awknak. Mi thei dah lo mi Pathian aw ka thei ti vek ṭhimnak men ah. Tu unau hrekkhat pawl ei kawhhran hmin cu ka sal lo ding nain ṭhimnak men ah ṭong hriat lo, ṭong thei lo pawl cu Pathian thawi hla aw deuh cuang a ruak. Ṭong hriat lo, ṭong vete, Pathian thawi nai aw deuh cuang, thlarau mi deuh cuang a ruaknak ti vek. Ka sim duhmi cu spiritual pride timi cu thlarau lam ih sang deuh cuang a thei awknak, Pathian aw khal thei deuh cuang, Pathian thawi nai deuh cuang a thei awknak pawl hi spiritual pride si. Kha pawl kha Billy Graham cun hnihsuak za a si khatlam zawng ah. Khatlam zawng ah cun ṭihnung um zetmi a si a ti. Kha a si le Pathian in a tenmi cu puarthaunak hngalnak a si. Minung zohman puarthau lo kan um lo, hngal lo kan um lo, cucu Pathian thawi in ṭhen aw tertu a si a pakhatnak. A pahnihnak Pathian a tenmi cu thuphan per a si. A si le thuphan per lo kan um maw? Lamlam tuzan a khawmtu kan zate hin, pakhat tete lo sut sehla kan per thluh nasa tiau hi kan fala tete pawl tla hi. Si lo maw, kan farnu tete pawl tla hi thuphan le per dah maw ti sehla ai, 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 zan khat ah tlangval pali ka bum ti hrawng. Si lo maw? Kan per nasa ding dut, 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 dut. Rel cawk lo si. Oh, Pathian in le ziang a ten, thuphan per a ten. Pathian in thuphan per a ten ti men si lo, ziang si thuphan a per thei lo. Titus bung 1 cang 1nak kan zoh a si le, kei Pathian siahhlawh le thuphan per thei lo Pathian in a ti. Pathian in thuphan a per thei lo, thuphan per khal a ten a si. Minung le thuphan per lo ih um thei lo kan si. Jeremiah bung 17 cang 9 kan zoh a si le. Kha. Curuangah Pathian thawn um tlang thei kan si lo. Pathian ih tenmi kan ten lo. Thianghlimnak timi cu ziang a si? Thuphan per lo pawl an si. Thianghlimnak, dingfelnak timi cu ziang a si? Mi hngal lo pawl hi an si. A pathumnak Pathian ih tenmi cu sualnak nei lo thisen suah. Cucu rel a ṭul lo. Sualnak nei lo thisen suah hmang hlir kan si. Lamzin kap ih laiking vak men hman lungto ih den ta lo, feh lan a tum, tum lo si lo maw? Hramlak ih sakhi hawk men theih hmanah, ai, a cek phawk ding ding thawn pa hmai in rak ti hngal mei. Ṭih kan nung ho ko tiau. Mi hawk men tla an cek kan rak si pui zin men cu. Kha, a palinak ah Pathian ih a tenmi ziang a si, sualralnak lawnglawng khuakhangtu thinlung a ti. Asile minung hi ziang in kan khat, sualralnak thlir ruattu kan si. Curuangah a si Genesis bung 6 cang 5 cang 6nak ah Pathian in minung a tuah a sir aw a ti. Ziang ruangah an ṭhat lo zia le an thinlung ruahnak khal sual hlir in a khat ti a puh tikah Pathian in minung a tuah a sir aw, a thin a na zet a ti. Curuangah kan thinlung sual ih khat a si. Pathian thinlung kan ṭawmpi nawn lo zia cu ngai hman uh. Sual in kan khat cu. Pathian ih tenmi kan ten nawn lo. Kan thinlung sual zia hi si lo sawm kha kan zaten lo sut sehla. Zarhkhat sung ih kan sikuzin, zarhkhat sung ih kan hisapmi, zarhkhat sung ih ihkhun par ih kan it ih kan khuarawmi kan sikuzin hmuahhmuah hi video vek piah theih si sehla. Tunah hi online kan zate hmuh dingah run piah ding kan zoh ngam kan um ke maw? Tuzan kan chairman nu te, kan chairperson te a zoh ngam ke, ṭhimnak ah maw? Zonuam ih ka farnu memen pawl hi te. Nan sikuzin, zarhkhat sung nan sikuzin kha video vek piah theih sehla kan zate zoh dingah hitawk a rung lang dingah nan zoh ngam ke maw? Lam lam kan thinlung ih sual in a khat. Sual ralnak her khuakhangtu, sualnak her sikuzintu kan si. Kan sikuzin hmuahhmuah kan khuaruah hi hmuh theih duh sehla, kei khal ih zohman speaker in sawm nawn lo men thei. Siamah man te kan singer ah kan sawm nawn lo men thei. Kan sikuzin ih ten um sual ka khan ziang ka sim duh. Pathian thinlung kan ṭawmpi nawn lo zia, kan borhhlawh zia a rel lu a si. Na kuak fawh lo, na zu in lo men kha hngalpi thluh hlah, van kainak dingah. Na khaini hmawm lo, na sahdah hmawm lo men kha van kainak dingah thianghlim tuk ah ruat ṭheh hlah. Na thuphanper hman kha Pathian hrangah ten a um tuk zo. Kan hngal ce Pathian hrangah fih kan nung tuk zo. Pathian thawi um tlang ngah lo a si. Sual ralnak lawnglawng khuakhangtu thinlung kan si. Pathian hrangah fih kan nung tuk zo. Kanmah ih sikuzin rori kanmah hman ih zoh ngam lo ding khawpin kan thinlung a sual si. Culawng si lo ziang, sual ralnak tuah ding ih a ngal a cakmi ke a ti. Pathian ih tenmi cu sualnak olsam tuk ih a tuahtu pawl tinak a si. Olsam tuk ih sualnak kan tuah maw? Tuah e, thei na cing keukeu ih tuah kan si. Thei cing ih tuah kan si. Cucu Sam 36 siarnak 4nak ziang kan hmu. Thei na cing in zinsia a zawh a ti. Mizo ah cun kawng ṭha lo ah cun a kal lui a, a ti. Thei na cing ih zinsia zawh ngal cakmi, thei cing ih tuah hrim minung kan si. Ka theih lo sungah ka rak sual pang ti vek a um thei lo, tlangpi thu in. Kan ti pangmi cu Pathian in ngaidam thei lutuk. Zakhat ih 99 le point 50 hi cu thei cing ih tuah hrim sual hrim kan si. Culawng si lo, a paruknak ah Pathian in ziang a ten lai? Pathian a tenmi cu thuphanper ih thutheihpitu ṭuan si. Mai unau si ruangah, mai hrinhnam si ruangah, mai khuatlang si, mai kawhhran si ruangah an palh an sual ti thei cing khal ih ṭan hngal. Kan mi ngaih lomi an si cun an diknak khal e theisak duh lo. Ai, a dik lo ding amah kha a cuti rengreng ti hngal kha Pathian ih tenmi kan ten maw? Kha pawl ko taktak den dingfelnak timi cu, dingfelnak timi cu kha pawl kha si. Dingfelnak nun a neitu in dik lo takin mi a ṭan lo, thuphanper in tetti a ṭuan lamlam lo. Diknak ah a ding ngam a si. A netnak bik ah Pathian ih tenmi ziang a si? A pasarihnak ah cun unau lak ih remawk lonak thlaici a tuhtu a ti. Thuṭhimnak men ah kei le Lianlian hi kan rem aw lo, kei le Lianlian hi kan hua aw tuk lawmam. Lianlian ka huat tuk ruangah Simon in i huatpi ve seh ti beisei in Simon ih hnen ih ci va tuh, Lianlian thawi hua aw thei dingin. Cuti vek ah Pathian hrangah a ten um tuk. Kannih in teh kan ten maw? Ten lamlam hlah. Na si kha ka si ve kei khal. Kan mi huatmi cu midang khal in in huatpi ve seh ti kan duh ih, hua dingin thlaici kan tuh ih, si lo maw? Kan mi ngaih lomi cu mi in ngaih lo ve seh ti kan duh ih, cuih thinlung cu Pathian hrangah ten a um tuk. Cuih thinlung nei lo minung zohman kan um lo. Cucun thianghlimnak, dingfelnak kan neih nawn lo zia, Pathian thinlung kan ṭawmpi nawn lo zia a langter a si. Kha step khat ka vun kai bet ding. Asile thianghlimnak, dingfelnak timi cu Pathian thinlung ṭawmpinak a si kan ti zo. Pathian thinlung a ṭawmpitu cu ziang an si kan vun zoh sal ding. Jehoshaphat in a roreltu pawl hnenah hitin thu a rak cah. Roreltu pawl hnenah, ro nan relnak ah, thu nan ṭhennak ah ralring zetin rorel uh. Ziang ruangah tile minung hrang ih rorel nan si lo, Pathian hrang ih rorel nan si. Bawipa Pathian ah cun ṭhat lonak hrimhrim a um lo, a ti a pakhatnak ah. A pahnihnak ah thleidan neihnak, thleidan awknak a um lo, a ti. A pathumnak ah nawhthuh einak, ziang ah lat maw? Kawl ṭong in lat kan ti maw, nawhthuh pek awknak Bawipa Pathian a um lo, a ti. Kha asile thianghlimnak, dingfelnak, hi cun dingfelnak a sawh duh deuh. Dingfelnak nun a neitu rengreng cu ziang vek an si ti asile, Pathian thinlung an ṭawmpi. Pathian thinlung a ṭawmpitu cu ziang vek an si? Pathian ah ṭhat lonak hrimhrim a um lo. Minung cu ṭhat lonak ih khat kan si kan ti zo. Cucu Pathian thawn kan um tlang thei lonak san si. A pahnihnak ah Bawipa Pathian ah thleidan neihnak a um lo, a ti. Minung cu thleidannak in kan khat a si kha. Kan thleidan awk zia hi a mak ho ko aw. Ziang vek in kan thleidang aw? Sungkhat unau hman hi milian le milian an nei aw, farah le farah kan nei aw. Milian in mi farah in thleidang, a si lo khale milian deuh parah kan thin a sau, milian deuh parah kan thlarau mi kha kha thleidannak a si. Bawipa Pathian ah thleidannak a um lo a ti. Pathian thawi kan um tlang thei nawn lonak cun cu a thinlung kan ṭawmpi nawn lo cu. Kannih cu thleidannak in kan khat cu minung si lo sawm. Thleidannak in kan khat cu. Rawngbawltu kan sawm i minung pahnih speaker, pakhat duat em em, pakhat muat ti dul do, pakhat muah ngaihsak lo ti vek ṭhimnak men ah. Singkhar pahnih kan sawm i pakhat par i ṭha em em, pakhat muah ngaihsak lo ti vek ṭhimnak men ah. Pakhat te ka vun sim sal ta ning. Kan dung i Australia a voi hnihnak ka ra tlawn ṭum. Vang aw, a neta bik sawn a bang aw. Cutawk ka ra tlawn ṭum i ka thu theimi pakhat te ka vun rel ding. Cunah Kawlram ihsin rawngbawltu pakhat Australia a ra tlawng. Keimah khal Australia ka um lai si. Cunah khua pakhat in crusade an rak sawm. Crusade an sawm i zarh khat sung crusade a tuah. Laksawng ah Australia dollar 1,200 an pe. Sunglawi zet. Cumi hnuah American ihsin rawngbawltu pakhat Australia a ra tlawng ve. American ihsi ra tlawng pa cu American hmanah kum 40 lai um zomi a si. Motor thawn ṭai nei, ga nei, American mi sinak khal nei zomi a si. Cucun zan tin zarh khat sung thu a sim ve. Laksawng an pe ve i zarh khat laksawng an pekmi ah dollar 5,000 an pe. Australia 5,000 cu a mal lo ka ti. Aw, kei tla Australia voi thum ka ra i hmun pakhat ah US dollar 5,000 in peknak kawhhran a um ve. Ka lawm nasa minung dan in maw, a mal lo. Ka vun rel duhmi cu USA i a rami pa rawngbawltu pa kha dollar 5,000 an pe. Kawlram ihsi a rami pa kha 1,200 an pe. Ka thinlung i direct a rung langmi cu ziang a si. Aw, Kawlram ihsi a rami pa sawn i 5,000 pe hai sehla a innsang hrangah a ṭangkai zet ding nan si khawh. Kawlram ah inn hmun te tla a ṭul ding nan si khawh. Mi innsang ah nan um tla si men thei si khawh. America ih ra pa sawn ih cu fangkhat hman rak pe lo hman hai sehla ṭhimnak men ah maw? Fangkhat hman pe lo hman hai sehla America ah inn le lo thawi ummi saw a si ti kha ka vun ṭuat. Cumi ka thinlung a rung lang vivo mi cu ziang a si. Minung tampi kan thinlung ah ziang thleidan kan nei zia hi. Mi ropi pawl parah ṭhat kan suah. Zaangfah ṭul lo kan zaangfah. Milian pawl kan duhdawt ciamam. Zaangfah ṭul taktak mi le duhdawt a ṭulmi mi farah, mi rethei kan zaangfah duh lo lala. Kan bawm kan ṭan duh lo lala. Khakha Pathian mizia a si lo. Pathian cun thleidan nei loin in duhdawt. A hmin thangṭhat si ko seh. Pathian cun thleidan nei loin in duhdawt. Kan hmel in thleidang lo. Kan innsang, kan background in thleidang lo. Kan cathiam le thiam lo, kan fim le kan ak in thleidang lo, thleidan nei lo in Pathian in duhdawt. Asinain minung cun thleidan nei in kan duhdawt aw. Ka rel zo kha, kan thleidan awk dan hman ih a ningnat thlak tuk ho ko. Zaangfah ṭulmi kan zaangfah lo, bawm ṭulmi bawm kan paih lo, zaangfah ṭul lomi le bawm ṭul lomi parah ṭhat kan suah ciammam. Khai thleidannak kha a na ka ti tuk kei cu. Curuangah a si, 2008, 2009 kum ah, oh, sorry, 2010 kum ah hla ka rak phuah, ziang si, duhdawtnak danglam timi hla ka rak phuah. Leitlun mi cun milian mi ṭha thleidannak thawn timi hla kha. Aw, kan Pathian ih duhdawtnak cun thleidan a nei lo timi hla ka rak phuah. Khami kha EFC concert kan neih lai ah khami kha an sak ih, khami an saknak khan Neinei thawn kannih pahnih host kan ṭuan ih, asinain Neinei khan i run sut ih cun ah, "Saya, ziang ruangah himi hla na phuah, himi hla na phuahnak san a sullam in sim thei pei maw?" in ti. Duhdawtnak danglam timi kha. Cun ah kei khal mipi hmai ka simmi cu, "Hi hla ka phuahnak san ih ka sungkhat pawl ka phuah san a si," ka ti mipi hmai ah. Mipi ta cun hni dum do rero. Kei cun hnihsuak ih ka relmi cu si lo nain. Ziang ruangah a si? Nan sungkhat pawl, kan sungkhat pawl kan vun zoh hnik kei uh. A nei le a nei ho kho sawm aw. A nei le nei lo kan sawm aw ve cu. Taktak tein a nei le nei lo ṭuai ding kan si lai ah, a nei le nei lo an ṭuai aw cu sungkhat lak khalah ti. Ṭhimnak ah picnic kan feh kei uh ti vek khal le, motor nei in motor nei lo pawl in sawm lo in, motor nei in motor nei a sawm ih, nei lo nei lo kan sawm aw ti vek ṭhimnak men ah. Harsa le harsa kan ngaihdan aw, thleidan awknak a si kha. Bawipa Pathian ah thleidannak a um lo. Minung duhdawt awknak cu thleidannak in kan duhdawt. Asile cucun Pathian thawi umtlang thei ding kan si lo zia, kan thinlung sual ret ret zia hi a langter a si. Kan thinlung a sual zia hi. A pathumnak ziang si, Bawipa Pathian ahcun nawhthuh peknak, nawhthuh ti vek a um lo ka ti. Minung cu nawhthuh kan pe aw thei cu. Paisa in kan lung in ti aw i, kuak kan fawp lo nain, zu kan in lo nain, zuk le hmuam kan tham lo nain, mi nawhthuh in pekmi cu ting 50 hrawng a si ahcun Pathian mithmai ka zoh nawn kan la luam lo mei, dik lo takin kan tuahsak ta a si men thei. Bawipa Pathian ah nawhthuh a um lo. Cu Pathian thinlung kan ṭawmpi lo zia, kan dingfel lo zia langtertu si. A ka sim nawn sal ding. Dingfelnak, thianghlimnak timi cu ziang a si? Lenglam hmuhnak men a si lo. Sunglam nun rori a si, unau. Na zuk hmuam tham lo men, na zu in lo le kuak fawh lo men hi vankainak ah tla na ruat aw pang kei. Cucu na thiamconak ding ah tla na ruat aw pang kei. A hleice in ka mangbang mi cu American lam i um kan lam mi, kan Laimi pawl hi, hi vek ah hin an serious i khat lam ah a ṭha zet nain serious nak ding ah an serious lo lala. Kawlram hnakin ramdang i um kan Laimi pawl hin zuk le hmuam lam hi, kan Laimi Christian pawl hin an serious deuh, nu le pa pawl hin a tlang thun ka ti ke. Kawlram hnakin kan ngai poimawh deuh sawn. Asinain serious dingmi taktak sunglam nun hi kan serious lo lala hi a poi nasa. Havar sersi, hmur senter ti si kha lawla, zianghman zuk le hmuam tham lo kha lawla, khami i ruang i vankai na tum le na ṭhelh ding. Pathian thawi kan umtlang thei lo nak san i khami tuah ruangah si lo, kan thinlung hi Pathian thawn a mil aw lo. Lenglam thianhlimnak le lenglam zohmawinak men hi cu Jesuh hrangah fih a nung tuk. Matthai bung 23, cang 23 ihsin 27 tiang ka sim kei, ka ṭheh ding aw kha. Matthai bung 23, cang 23 ihsin 27 tiang ka sim kei, ka ṭheh ding. Bawipa Pathian in ziang a ti? Farasi pawl hnenah, "Nannih hruaitu mi depde pawl," a ti, "mi hrokhrawl pawl," a ti, "nan hmakhua pit a si. Ṭhenhra ṭhenkhat cu putanan remhmui thing ti vek tiangin, kha khuan ti vek tiangin, rawl hmeh i rawlmi ṭukṭak tiangin ṭhenhra ṭhenkhat cu nan pe thei," a ti. Asinain daan sung i a ummi a thupi sawn a ti ko kha ngai aw. A thupi sawn a ti. Cu a thupi sawn a timi cu ziang a si? Zaangfahnak, diknak, rinumnak pawl cu zianghman ah nan siar lo. Cu pawl cu si nan tuah sawn dingmi cu a dang tuah khal ṭhulh cuang lo in na ti kha. Hinah hin Jesuh in compare mi a nei ve. Ziang le ziang a compare? Ṭhenhra ṭhenkhat pek thu le sunglam nun thu Jesuh in a run compare. Curuangah daan sung a ummi a thupi sawnmi diknak, zaangfahnak, rinumnak kha si nan tuah sawn dingmi cu ṭhenhra ṭhenkhat pek khal ṭhulh cuang lo in a ti kha. Asile zuk le hmuam tham lo, lenglam thianghlimnak le sunglam thianghlimnak kha kan compare mi si. Lenglam thianghlimnak pawl hmuahhmuah hnak hman in sunglam thianghlimnak zohmawinak hi si kan nunpi ding sawn cu lenglam thianghlimnak khal daithlan cuang lo in ti a si. Lenglam thianghlimnak a thupi lo tinak a si lo. Cu hnakin sunglam kha nan tuah sawn dingmi a si tinak a si. Curuangah tuah sawn ding i Jesuh in fialmi cu ziang si a, pakhatnak ah zaangfahnak a ti. Farasi pawl in ṭhenhra ṭhenkhat dik takin an pe thei nain ngai aw. Zarhkhat ah voi nih rawl ul thla an cam thei nain ngai hnik. Moses daan 613 minung daan in an thlun thluh nain ngai hnik aw. Bible Genesis in Deuteronomy tiang an by heart thluh nain ruat hnik aw. Ziang an nei cuang lo, thianghlimnak an nei cuang lo. Sorry, zaangfahnak an nei cuang lo, diknak an nei cuang lo, rinumnak an nei cuang lo. Curuang si Bawipa Pathian nannih mi hrokhrawl pawl a ti. Jesuh in mi hrokhrawl a timi pawl cu lenglam zoh i mawi tak, lenglam zoh i thianghlim tak, sunglam nun i zaangfahnak nei lo pawl i Jesuh in hrokhrawl a ti. Sunglam nun i diknak nei lo pawl i Jesuh in hrokhrawl a ti. Sunglam nun i rinumnak nei lo pawl i Jesuh in hrokhrawl a ti. Lenglam ah hmuah thianghlim zet, zohmawi zet, lenglam ah hmuah soisel ding um lo ko i fel ṭha si, sunglam bawhhlawh pawl i Jesuh in hrokhrawl a ti, depde a ti. Farasi pawl in voikhat te ka sim nawn sal ding. Farasi pawl in ṭhenhra ṭhenkhat hmanhman in pe, paisa lawng a si lo, rawl hmeh rawlmi a te hmuah te kan pe thluh thei. Moses daan 613 an thlun thluh minung daan in. Zarhkhat ah voi nih rawl ul thla an cam, rawl an ul thei. Bible Genesis in Deuteronomy tiang an by heart thluh. Minung daan ahcun soisel i hmanhman an um lo. Asinain Jesuh in ziang ruang sawn mi hrokhrawl, mi depde a ti hai na. Cu tluk i lenglam zoh buainak i fel si, zuk le hmawm tla cu a dai, nan dai lo lawlaw si taktak ten. Cucingin Jesuh in ziang ruah mi depde tinak san zaangfahnak nun an nei lo. Diknak an ngaina lo. Rinumnak an nei lo. Curuangah a si, unau, Pathian thawi kan um tlang thei nawn lonak san i dingfelnak kan nei nawn lo si. Dingfelnak a neitu cun zaangfahnak a nei a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Dingfelnak a neitu cun diknak a ngaina a si. Dingfelnak nun a neitu cun rinumnak a nei tel a si. Kannih teh diknak kan ngaina maw? Ngaina lamlam hlah. Kan hlawknak ding a si ahcun, kan paisa ngahnak ding a si ahcun, thuphan per khalin hlawknak ngah kan duh. Nitin Facebook i Pathian thu post si in thuphan ni len khal poi kan ti lo. Kan hlawknak ding ahcun midang ṭah khal poi kan ti lo. Zing tin biakinn i feh thlacam cingin, biakinn i zabawng i lam dur do cingin, mai hlawknak ding ahcun mi ṭah khal poi tinak nei lo, mi riahsiat khal poi tinak nei lo, mi lo ram lon khal poi tinak nei lo. Kha pawl kha si Jesuh in hrokhrawl a ti. Zuk le hmuam hmuah tham si lo. Mi kuak rim hman ngaih lo, mi kuva rim khal ngaih lo. A rim a sia tuk ti rero si. Sunglam ah hmuah zaangfahnak nun le diknak nun phan hman nei lo. A va poi em, rinumnak phan hman nei lo. Cucu si Jesuh hrang i ten um luaksuak za timi cu. Cucu si Pathian thawi um tlang thei lo ding in dawn khamtu cu. Diknak kan nei lo pi, dingfelnak a si diknak timi cu. Zaangfahnak cu dingfelnak a si. Rinumnak khal dingfelnak a si. Kan vun siar pe ding. A hnuai ah ziang a ti Jesuh in, cang 24, 25, 26 kan vun siar vivo ding. Jesuh in a hnuai a run pemi cu ziangtin a run pe ti a si le, nannih hruaitu mitcaw pawl, nan khuathai sung i fikfa cu nan hap nain kalauk nan dol a ti. Kha a sullam kan thei ko ding ti ka ruat. Hrilhfiah hmanh a ṭul nawn ke maw? Nan khuathai sung i fikfa ti. Fikfa cu hi tiatte lawng a si. Khuathai sung i fikfa hi tiatte cu nan rem lo, nan hap, nan mit in nan hmuh theimi cu nan hap. Asinain kalauk nan dol a ti. Khakha Farisai pawl ziaza si. Farisai pawl cun lenglam ah cun hmuh theimi fikfa fate zet hmanh an rem lo nain an sunglam ah cun iksiknak in an khat, puarthaunak, hngalhnak, ṭha le fel ti awknak in an khat. Jesuh rori hmanh Bawipa an ti duh lo, an hngal zia cu Rabbi sayapa an ti ṭheu si. Curuangah Jesuh a tenmi, Jesuh hrang i huat um zetmi cu lenglam langnak ah cun fikfa hi tiatte khal rem lo, mi kuak rim khal ngaih lo, mi kuva rim khal ngaih lo, mi khaini hmawm rim khal ngaih lo ti si. Zianghman zuk le hmawm a tham i tham lo, a dai i dai si lo. Sunglam ah cu hnak i sual rapthlak, iksiknak, mi huatnak, hngalnak, puarthaunak, duhamnak, thuphanter poi ti lonak, sunglam ah mi ṭah le mi riahsiat khal poi ti lonak, sunglam ah nunrawng tak i kan um thotho a si ahcun kan zuk hmawm tham lo men hin Pathian lung a ti awi lamlam lo ti hi tuzan ah ka rel bet duh nasa a si. Curuangah minung tampi felnak le thianghlimnak i kan ruahmi hi Pathian i hmuhnak i felnak thianghlimnak a si rih lo, a tawk lo tinak a si. A ṭul lo ka ti lo. Asinain a tawk lo kha kha felnak thianghlimnak ti Pathian a ruahmi si lo. Pathian in felnak thianghlimnak ti a ruahmi cu sunglam a si. Lenglam ah cun sual fate fikfa khal na rem lo men thei nain na sunglam i kalauk tiat sualnak a si Pathian i a huatmi sawn cu. Pathian i in huatmi sawn cu, cumi sawn cu si. A pathumnak ah hruaitu mitcaw pawl ziang a ti, nan khuathai, nan pakan lenglam cu fai lengleng in nan kholh nain a sungah cun hamṭamnak le mi thil nan lonnak in a khat thotho a ti. Farasi pawl khuathai cu ziang a si, lenglam fai lengleng, lenglam mithmuh cu zoh mawi ngaingai, lamzin kap khal i sun u thlacam thei, rawl ul thlacam thei, ṭhenṭan ṭhenṭan dik tak i pe thei, Bible by heart thluh thei, Moses dan thlun thluh thei, Moses dan hmang i mi sualnak khal hawl thluh a hlo thei, mi khal degree pe ṭhup ṭho thei, lenglam ah cun an fel dan hi mak in mak si, an fai lengleng, asinain sunglam ah ziang a ti, hamṭamnak le mi thil nan lonnak in a khat a ti. Pathian hrang i fihnung luaksuak a za a simi cu lenglam langnak i fai lengleng, zuk hmawm ziang kha tham cuang si lo. Zuk hmawm tham pawl le nautat em em. Zu le sa zianghman in mi tham mi khal nei lo. Zu le sa in pawl sual bik vek i hmu. Mah le sunglam nun a iksiknak i khat, mi huatnak i khat, mi relsiat poi tinak kha nei lo, thuphanter poi tinak kha nei lo, dik lo tak i mi paisa sum, mi sumpai lak luh kha hreh lo. Cucun vanram a kai cuang peuh lo, a kai cuang lo nasa ding. Zu in pa hman a tlak ahcun cuvek lungput a neitu cu a tla nasa ding. Cucu si ko. Cu lawng a si lo, ziang ti lai Jesuh in, nannih hruai, Farasi mi hrokhrawl pawl, nan khuathai a sunglam kholhfai hmaisa uhla, cule ziang a ti, a lenglam khal a fai mei ding a ti. Curuangah thianghlimnak ah Bawipa in in fialmi sunglam nun hmaisa ding si. Kan ram zumtu tampi cun sunglam nun kan daithlan ih lenglam zohmawinak ethic, Christian ethic lawng hi kan cangvaihpi, Christian life hi kan tlasam lala. Ethic men ah Pathian a lung a awi lo, lenglam zohmawinak men a tawk lo, khuathai lenglam fai lengleng ih kholh men a tawk lo, sunglam kholhfai hmaisa a va ti Jesuh in. Cun lenglam a fai mei ding, sunglam ih kan mi zaangfahnak, sunglam ih kan rinumnak, sunglam ih kan diknak, sunglam ih kan sual huatnak hi lenglam ih parchuak ding sawn a si. Sunglam ih bawrhhlawh simi lenglam ih fainak men Pathian a lung a awi lo. Sunglam ih fainak le diknak ruangah lenglam ah hin cucu parchuak sawn seh. Cucu in beiseimi a si. Sunglam tel lo lenglam lawng a lung a awi lo ka tinak a si cu. Lenglam kha a thupi lo ka tinak a si lo. Sunglam tel lo lenglam lawng a tawk lo ka ti duhnak a si. A netnak bik ah Jesuh in ziang a ti, nannih Farasi mi hrokhrawl pawl, sirang hnihmi thlan vek nan si a ti. Thlan khal a lenglam ah si an hnih ih mawi zetin a sunglam ah cun ruh le ṭawt in a khat a ti. Nannih khal cuvek nan si ve. Mi tampi hmuhnak ah zoh nan mawi zet nain nan sunglam ah cun iksiknak in nan khat a ti a si kha. Kha lenglam zohmawinak men lawng cu Jesuh in ziang a ti, sirang hnihmi thlan vek a ti unau. Lenglam kan zohmawinak le lenglam thianghlimnak hi maw a thupi tuk ko nain, cu men cu Pathian thawn kan umtlang theinak a si hrih lo. Cu men cu Pathian in tawk a ti hrih lo ho kho. Sirang hnihmi thlan vek fang kan si pang ding. Curuangah Pathian thawn kan umtlang thei nawn lonak san cu ziang a si? Sunglam ah hin thianghlimnak taktak kan nei nawn lo. Sunglam ah dingfelnak kan nei nawn lo. Lenglam ah cun zohmawi zetzet kan si men thei nain, lenglam ah cun sual hua zet vek ih lang kan si men thei nain, lenglam ih sual huatu hin sunglam ah sual a khat in a pai lala ahcun mi in hmuh thei lo mi hi Pathian cun in hmu thluh thotho. Cucu Pathian thawi in ṭhen awtertu, Pathian thawi umtlang thei lo ding in tuahtu sual rapthlak cu si. Pathian a thu kan zate hrangah thar in thlawsuah hram seh.